Žutulje. Žutulje imaju poseban plosnat oblik tijela. Prsne su im peraje jako razvijene i služe im za plivanje mašući njima poput ptica krilima. Pripadnici obiju ovih porodica imaju na korijenu repa 1 do 3 bodlje. Neke od njih su i duže od 30 cm. Bodlje su nazubljene, a posebna žlijezda opskrbljuje ih otrovom. Jeste li znali da žutulja boravi u plitkim morima uz obalu, na kamenitim, pješčanim i muljevitim dnima? Aktivna je noću, a danju se zakopava u pijesak. Hrani se sitnom ribom, mekušcima i rakovima. Koti između 4 do 5 mladunaca, a nastanjuje Sredozemno more i more uz atlantske obale Europe te srednje i sjeverne Afrike. Može biti težine do 6 kg i dužine do 2,5 metra. Só queremos